Cultural Society Central Committee lapen ke Reception Committee labangso joint labangso press meet along pini dak ilitum Reception Committee Working President Sotong lapen General Secretary Salam Richard Tokbi, Vice President Mohsin Timung, lapen Publicity. Pini labangso ilitum joint labangso press conference. Si nelitum penap pen utang kalong aji kecheng ason. Si non an so puthak. Itum kadokave chinilo. Penang abangke rong ahin abangke serpali karcho. Labangso serpali karcho, tabang karcho lapusi. Ilitum det amei ti. Non an abangke campaign kedam. Central Committee amei ilitum lain. Havar amei kedo-an vang-etji. Havar amei pen angtan nang-an dun kelang. Nang-an dun kelang. Along along college ke. Non an havar amei aningkanvang Song kong pen kati nangtang nang Biswanath District, Nagaon District, Kamrup, Morigaon, Meghalaya, Malidor, Cachar, Nagaon, Hojai, Udalguri, Karbi Anglong, Tumra. Karbi Anglong, Sengla. Rong Aje state, Rong Aje aklam along kevang. Kedo-an akar biara, akar biara. CS, lapen working president, ini alam session ini, Tang adet pen ke lake loss do. Ghana do, lapen Cambodia do, lapen Myanmar pen do. Lasi tebok silai. Special invited guest, la Laos pen do, Cambodia, Myanmar, lapen Vietnam, lapen Ghana, lapen Maldives, Ethiopia, lapen dan international student pen do. International student atum abang ke list nangpi abang ke do, lasi laso ateng pen non confirmation abang ke exactly longlelang, lasi pini pen abang kong pen email long, laso ateng, kadokave laso product culture aphuthak study aphuthak atum aning han do, lasi pini message WhatsApp ke nangpi-olo, lasi confirmation nangpipe, lasi press media jongsi mo alangtum vang lote press media meet according. Pinumrang along abang ke, asap o penang am laso official film lo je. Asap o abang ke. Adim na lata, adim ta mo thik ko. Lasi la mo tarik ko. Aso, aso, then official mo dorong, dorong, andung kiti. Andung kiti. Closing ceremony ke, dia chat. Asai ang beke dengke labang kachunri pan pa ka kachunri bero juga. Kas kachunri ko lang ada kasana tan lo. Kasi aningkan man kas edong lo kangri kan kan lo tangte. Ini pun na. Alang kesan kan hotel kan hotel kan hotel kan dan nangkachimong di cita di kong. Sini, itu ni ada so yang mana sini seperti krim menggeran lo. Si ubu sini ada sini. Suruh suruh ini ada. Sekarang memang sih, kan, kapabeda je bangke, nang boleh kumpul nang kumpul. Kejor atum kechongcho, nam kejun atum kechongcho. Mana kejor kechongcho atum kan, kenang kechongcho man si lemak. Kena pergi. Ko ladak, le jun tangtan tu na jun po vang, se lake. Le ti mati. Le lalu kan, kachunri to, non batai pakai. Sertalin, kan pocket kecho. Apotsi pi Karbi atum ajutang jubat kengkam kan pocket nangkepleng kan ke Karbi akhei atum ke, mane lason henlo pan ke keplang nangji mana bangke anuttin lo lak bang. Mane cases lo committee atum, mane reservation committee atum, mane volunteers atum, ba mane market subsidy atum alam lagi. Lapen Karbi akhei, Karbi akhei kan te kelang atum ta kelang, media atum ta kelang lo, kekan kelun atum ta kelang lo. Dak sub committee pen kacherap lo, teman ba, KCS tang song cherap lo. An sampai Karbi, mesti pun teman jalan kerja. Dulu tu sini teman, sini itu. Si kehang self discipline, self control, ko bang si kenang ko, ko bang. Kachunri, kangtung lo ba kachunri pon lo. Ini. So dak pen sai, sai pon ko lata kelang bai, lata kangsai pon kami koson lo. Chiphong alam ke le ro, tipo ke, anta chiphong dudu bai, yang hidat tipo se, kijuro po kami kutu po, sem na he. Ke kangsai pon ko, radang lu pada, from si, ini ya tak pon dah, ini mesti lah, istilah ro ini pakai. Jura so pasi, tame lahelo self discipline lalo, banang jumut kelong lok tame, lalu than lo jonang ri kori, ba lason siplang ri, ko bang si lo, labang kan tin tame, so, anu tin ta moral police, policing ba ko, so na dia, so ahem pu saja lu, ko, ko, ko. Nangli ta ahem pulo, mane nelitum Central Committee ba Central Committee ko mane volunteers atum aphan pulo je. Nangtum ta puno chokche jori klemri ko abangke. Anuttin a-Karbi ta ha rong menge abangke ningje melo abangke. Jala sopan. Sir, volunteer abangke dak abangke le do ko. Itu na, rock band abangke kita pun kon. Nah, semua dalam dak volunteer. Volunteer ke non abangke nelitum additional baju lo, pertama, non abangke tongsekot na siun ta. Bi nang nangkok alam sitame, chini nang, chinilo nangtum, pen cases, pen tame nang, PM lo, lapen nang. Volunteers ke haladak tame bidam department do atum sitame hadak, one sitame itum electricity department pen chenglo, hadak tame lang nangkok itum ha. Water supply committee ta emergency non to dak meeting do. Haladak bidam ko non ne methang masi non alomso ke hadak survey damji aphan dak ji. Lapen non adu abangke Taralangso abangke lahenlo ji eco-friendly, laso kevanji aphan itum plastic bottle abang aphan pa-use-ji aphansi. Totally Taralangso Karbi People's Hall abang ke-ban-ji aphansi itum already pini pen nangtum media hoi sitame nangpachinilo. Water bottles abangke pa-use longlelo. Laso adim along abangke itum tongsekot along tin tame nangtum theklongji lang kebi tin bi krai do nangtum dak Taralangso along nangtum theklonglo. Jate je itum dak pa-use longji, market along long, restaurant along, food stuff do-an ta pa-use longji, kopi pen lo, kove aphu. Lapen la plates selam pen, lapen glass tame, paper glass pen, lapen spoon tame hala, kove aphu pen keselam, spoon pen, lahai pensi, oh, pensi nelitum, an pen bo, pensi, laso awareness, eco-friendly kevanji aphansi kapo. So that Taralangso along ke, it will be a clean place, mane hygienic pensi dak dopo, make Taralangso Karbi people so green. Kata leadership asonsi itum bi thekthe, preserve thekthe, laso pollution, polluted pen itum kem thekthe. Itum bor-ipon nangpo si kamatha, lasi nangtum media hoi tame nangcherapdun nangpo. Jate je laso lang angbong abangke ke-en-edetji aphansi nelitum ta an pen kapo aphansi nelitum reception committee hoi ta bor-ilo. Kaike. Kaike. Dia no media vanglo laso protocol do, security protocol do. Halaso ateng pen aphansi dak pado dak. Kali pen daksi pado. Daksi pado. Pado masi halaso ke chinine ko ke kachesik lo. Laso ateng si laso adet ta pilar lo, stage ta asonsi klemlo. Tame president ke lake dia asonsi klemlo president. Ata blue book do, security protocol do. Laso security protocol ke aphrang pen pachini pen mata. Kira ke secret ahormu jadi non last minute ansi nangpachinilo lason. Itum president kedo ya, dino ke ko-an ya peri-peri abangke. Bukan pulo, lasi kita pu president pulo bisa ta kita mong le, koson pen lo. Lasi laso abang do ko jadi masi pon nangkok le han. Ajahak atum ajahak question raise thu je president damji pen aphi pi pot dak van je ya. Lata problem abangke, lata clear. Sound system ladak rock band aphan vanji pute ladak 40,000 watts sound system. Ka-fitting aphan si 48 hours nai. Hadak president damji aphi 17 damlo pute 18, 19 arni andak si halaso sound system dak. Sound check dolang. Sound check dolang nang-fitting unji. Lapu si dak apotsi lai boy hadak fitting na pen ko apak le vang tame vang. Sound check chotpo anke, aso abangke damlo mo, apotsi chevan sunu dak lang te abangke. Ku parting yang parting laplo. Kosonsi mi mati ma. Jadi ada apotsi normal. Nah, lasi monit atum ajahak impression asonsi je, Karbi festival abinu polomi doko, bahar ada konten lah mangkali. Only hala rock lo, hala Bollywood singer atum aphan kevan aphansi sponsor. The rest a competition. Kaike ateng zonal pen kevang atum an nangle, pima kachepateni ason jutang ni ban pen chenglo. An kedo lapen ako itum Karbi Anglong pen kaprek kaprek atum ke so, film kita ni atum do, atum ke daksi, daksi dolo. Duet pon atum ke. Dak itum Karbi Anglong singer atum ke, karan na kethi ya, sound system na kenang ta kali, atum jo mujo lah. Pasti dah duet ko. Lasi kachepate ason amu do-an la zonal pen, 35 zone ni. Kevang ini kachepate ke dak lo. Except lata aning angsam 4 PM aphi lo hal dak, rock band abang ke lang cholo. The rest ke dak duet ko. Lang cholo, lang cholo. Dah lo. Okay, stop.